Bak lôn bacut ayah meutanyong masalah meuseu geutanyoe ka meulazamah deungon hareuta hareuem, tapi ka hareuem lam jiwa. Cuma untuk taneuk ubah, taneuk boh hareuta hareuem nyan, nyan kiban caranya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe cara peugah mangat that. Hai, keubah untuk tabeuh hareuta hareuem nyan. Tabeuh aju. Takeubah aju. Nyoe tapeugah. Tetapi untuk eksekusi jih, ijih harus mulai dari komitmen yang kuat di hati. Yang menjadi salah satu dari rukun taubat. Untuk komitmen yang kuat di hati nyan dimulai oleh sebuah keinsafan dan rasa takut. Ha. Karena meunyoe hanseb keinsafan, hanseb rasa takut, nyoe terlalu beban untuk merubah kebiasaan nyang kana. Peulom kebiasaan nyan na nikmat nyang sesuai ngon nafsu. Maka, ureuëng barô minah bak saboh teumpat, bubrak yo ilée phon. Nyoe kan? Meuseu ureuëng teungeut that, tapakat beudôh keu hai beudôh. Maka teungeut ku that-that kheun, mangat that-that. Tayue beudôh meunan-meunan. Meunan-meunan tayue beudôh, beudôh. Ha. Hana teugerak untuk beudôh. Peurtama teungoh geunikmati teungeut, óh lheueh nyan memang hanseb teungeut. Ci meunyoe hu apui rumoh. Bék neubeudôh neu, aju inan. Mumang-mumang hana lé. Pakon watée ka brat yo, nyoe mumang-mumang hana lé. Seu-i-seu-i hana lé. Pakon brat yo. Nyang saboh brat galak. Maka hinoe keuh peureulée iéleumé, mukaddimah taubat. Jadi, untuk ureuëng nyoe cara taubat jih, peurtama adak jeuet beuna ureuëng nyang bimbing gobnyan. Hai droe-droe. Ha, bimbing gobnyan ikuti rumusan-rumusan mukaddimah taubat, sehingga ureuëng rôh lam taubat. Nyang keudua, ya, inti dari taubat. Karena untuk taubat nyoe hék karena kreueh até deungon dosa-dosa. Peulom uroe nyoe na hareuta hareuem. Nyang hinan na nikmat nyang sesuai ngon nafsu teuh. Bak balek ata nyan, nyang hinan brat bak pikeran. Nyan meunyoe hana meuseb seumangat untuk selamatkan akhirat, seumangat takut dari dosa-dosa, dan seumangat memperbaiki diri, sulit korbankan perasaannya. Karena manusia setiap merubah masa depan lebih baik butuh pengorbanan. Pengorbanan yang paling berat yaitu mengorbankan peue nyang kana bak jaroe dan kebiasaan-kebiasaan nyang kana. Nyan meunan cara jih payah mita ureuëng dah. Payah tajak kalon ureuëng-ureuëng nyang sadar, nyang insaf. Jadi peungaruhi jih keu ngon lisan mantong. Payah beuna suasana nyang peungaruh. Geukalon ureuëng nyang deuek taubat laén, geukalon ureuëng sadar laén, beurada di lingkungan ureuëng nyang gét-gét, nyan hinan lah nyang meurubah. Nan.